Зинаида Николаева тэлгэһэтэ сайынын эҥинэ бэйэлээх кэрэ көстүүлээх араас сибэккинэн симэнэр. Күһүн Билии күнүнэн учууталларыгар бэлэхтээтиннэр диэн сибэккилэрин буор босхо түҥэтэр үтүө үгэстээх. Зинаида Ильинична ордук бу күннэргэ күн солото суох. Бүгүн кини биэс сыллааҕыта тэрийбит Алдаана ырыа-үҥкүү ансаамбыла аан дойду дьахталларын күнүн көрсө айар үлэтин түмэр кэнсиэр көрдөрүөхтээх. Онон салайааччы киһи сүүрэрэ-көтөрө, быһаарсара элбэх. Ансамбль тэрмиппитин санаастынам. Мин билигин ансамблым суоҕа эбитэ буоллар тугу гыныам этэй? Дьиэбэр олоруом этэ дуу, маннык онно-манна баран араас омук дойдутун көрөн, араас хаҥа дьоннору кытта билсэн, сири-уоту көрөн иҥин хайдам уһа этэ буолла. Буттукча баҕар ыарыыбын ааҕыам эбитэ буолуо, баҕар сааһырдым диэм эбитэ буолуо. Билигин баллаана сааһырбыппын иһин төрүт Билиммэппин эдэр кытаананабын ото бары да оннук сананабыт бары даҕаны бииргэ сылдьаммыт маннык ыарыыны кырдьары билбэппит уосанан бар. Алдан ансаамбылга эдэрдэрэ алта уоннаах, саастаахтара сэттэ уон үһэ. Кырыйдыбыт диэн сүөм түспэккэ, олоххо көхтөөх дьон. Сочига норуоттар икарларынааҕы куонкуруска лауреат үрдүк аатын ылан тураллар. Бу биллэн туран сатабыллаах салайааччы өҥөтө буоллаҕа. Үҥкүүлээбит сирбит наһаа элбэх. Ити Уручьябыт, Дэйбиирдээхпит, Санкт-Петербурга уонна Москваҕа үҥкүүлэммиттэрэ уонна эмиэ лауреат буолбуппут. Онно биһиги өссө Индия курдук аатырар үҥкүүтэ тэбис-тэҥэ биир сыанаҕа үҥкүүлээн, Сокольники паркаҕа сылдьан, арааһаны кэрэ сирдэргэ барыта тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэн, үөрэн-көтөн кэлбиппит эмиэ биһиэхэ наһаа үчүгэй маннык тугу биэрэр биһиэхэ олоххо дьулууру биэрэр буоллаҕа. Кини бэйэтин мечтата диэн баҕата диэн билигин өссө уон сылга кытта тиийиэхпит кыргыттаах уон сылынан өссө биһи ыллыы тахсых онус сыл юбилейбитигэр диэн холобура этэр. Онон буоллаана олох инникигэ кини улахан эрэллээх уонна биһигини барыбытын хабардык бурдук же иттэн илдьэ наһаа баҕарар. Онон киниэхэ махталым оҥоро суох. Алданалар кэнсиэрдэригэр бэлэмнэммиттэрэ ыраатта. Онон бүгүн иэйиилээх ырыаларынан, үҥкүүлэринэн көрөөччүлэригэр сырдыгы, кэрэни саҕан үтүө сынньалаҥы тэрийиэхтэрэ турдаҕа. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.